Diyos, marahay na aldaw po sa indo mga tugang. Tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag. Si Rico Gayanilo Saludo, 26 anyos, soltero, kan Peña Francia Avenue, Naga City. Aki kan Dipontong Policarpio Saludo, asin Rosario Gayalino. Buot mag-agom kay Cherry Lynn Abina Zamora, 27 anyos, Daraga, kan Bagong Sirang, Sabang, Naga City. Aki ni Manuel Zamora, asin Susan Abina. CJ Aguinaldo Reyes, 26 anyos, soltero, Canzona 6, Balatas, Naga City. Aki ni Conrado Reyes, asin Jacqueline Aguinaldo, buot mag-agom kay Karin Banyara Liege, 27 anyos, Daraga, Canzona 5, Pasto, Cararaya, Naga City. Aki ni Antonio Liege, asin Adelwisa Banyaria. Si Brian Lumbis Auxilio, 30 anyos, soltero, kan Bactas, Basud, Camarines Norte. Akin Elmer Auxilio, asin Honoria Lumbis, buot mag-agom kay Mayka Lanusa Rodriguez, 30 anyos, Daraga, kan Bagong Bayan, Naga City. Akin ni Renio Rodriguez Jr., asin Merlin Lanusa. Si Juancho San Juan Prado Jr., 43 anyos, soltero, kan numero 54, BFD Compound, Barangay Central, Quezon City. Aki ni Juancho Prado Sr., asin Lourdes San Juan, buot mag-agom Kimarines. Enverga Marcelo, 51 anyos, Daraga, kan numero 19, Door 5, Riandang, Naga City. Akin Ildefonso Marcelo, asin Lilia Enverga. Si Kim Namoro de Guzman, 28 anyos, soltero, kan Zona Sibao, Calabanga, Camarines Sur. Akin ni Alex A. de Guzman, asin Lorena Namoro, buot mag-agom Kilisel Botor Barcila, 27 anyos, Daraga, kang Zona 3, Carolina, Naga City. Akin ni Eric M. Barcila, asin Sinaida C. Botor. Si Christian Adam Bello Balakyao, 31 anyos, soltero, Canzona 6, Jess Bagong Bayan Sur, Naga City. Aki ni Mario Balakyao, asin Azucena Bello, buat mag-agom kay Kathleen Abigail Obias Amaro, 29 anyos, Daraga, Canzona 1, Calzada 2 Street, Mabolo, Naga City. Akin ni Rolando R. Amaro, asin Virginia B. Obias. Si Rodwin B. Pissimo, 27 anyos, soltero, Canzona 6, San Felipe, Naga City. Akin ni Rode M. Pissimo, asin Veni P. Babasa, buot mag-agom kay Maria Catherine Basar Azor, 29 anyos, Daraga, Canzona 6, Sitio Capradia, San Felipe, Naga City. Akin ni Alejandro Azor, asin Josephine Basar. Si Christian David B. Tortoles, 29 anyos, soltero, Canzona 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Akin ni David G. Tortoles, asin Lourdes T. Brinhino, buot mag-agom kay Beverly Jane Talon Dumagsano, 25 anyos, Daraga, Canzona 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Akin ni Loeste Dumagsang, asin Marites O. Talon. Ikaduwang tawag, si Rene Rodriguez Nipas, 29 anyos, soltero, kan San Pascual Basud, Camarines Norte. Akin ni Renato C. Nipas, asin Arlene I. Rodriguez. Buot mag-agom kay Judel Obaldo Bulalok, 31 anyos, Daraga, kan
La Victoria Bulaga Marinisur, akin ni Rolando L. Bulalok, asin Eleanor B. Obaldo. Si Christian Azurias del Lloro, 29 años, soltero, Canzona 5, Santa Teresita, Canaaman, Camarines Sur. Akin ni Tito S. del Lloro Sr., asin Evelyn A. Azurias. Buot mag-agom kay Josephine Holya Tesoro, 29 años, Daraga, Canzona 2, Linyaga, Canaaman, Camarines Sur. Akin Efrain C. Tesoro Sr., asin Teresita L. Julia. Katulong tawag, si Paul William D. Maravilla, 30 años, soltero, kan San Felipe, Naga City. Akin ni Alan E. Maravilla, asin Bernardia, Rovina A. Dinaco. Buot mag-agom kay Roan Bonyon Kedis, 30 años, Daraga, kan Kalawag, Naga City. Akin ni Renato P. Kedis, asin Delia R. Bonyon. Kung si isay man po ang may naaraman na makakaulang sa pag-resibi ng banal na sakramento ng matrimonyo, tulos naman po pagdudok sa tungkora paroko, magyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Malhod po para sa Horacio Emperata. Amang maherakon, asin mapagmakulog, minadulog kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami, nin may pagkamot, asin huli kan sa nakakaumay na kamot, mapara sa mo, ang takot na dara kan hilam, asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamaibigin niya mo, nagiyahan mo, ang mga tawong naghihinguha sa paghanap, ninbulong asin sa pag-adal, kan paglakop kaining hilang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang kanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghinguha na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani nasindaman, makatabang ninmay maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may hilang. Hurasan sa inda ang karahayan sa isip, asin sa hawak. Kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan, tumang sa kahilangan. Ipinapamibiman ang mga tinamaan na kanhilap, sindaman lugod, maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguha para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro. Maghawas sa buongon niyan na panahon nin kasakitan asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin, kabanalan. Ini hinahagad mi, huli kay Jesucristo kagurangnan, niya mo sa imong aki, nakiiba mong nabubuhay, asin naghahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ubanan dalawgon ni Jesus. San Jose Mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia. Matukaw muna po. Yaw na po kita sa kay anom na Domingo nin pagkabuhay liwa.
na may tema, ang danay na pagbabago sa tabang kan Espiritu Santo. Ang mga apostoles, iyo ang nagpadagos sa misyon ni Jesus, darahon ang mga tao sa kaligtasan. Ang Espiritu Santo, iyo ang nagantabay sa indang paghinguha, na mautob ang sa indang mga katungdan, na ipagrukyaw ang marahay na bareta. Nagantabay ang Espiritu Santo sa saindang kahigusan, na palakupon sa kinaaban ang grasya nagikan kay Jesus. Sa selebrasyon kan Eucharistia, ipamibiman niya to na magdanay sa satuya ang pagantabay kan Espiritu Santo. Ang selebrasyon kan banal na misa pamamayuhan ni Reverendo Padre Danilo Isaac F. Tuason. Matindog na po. Magtiripon, banal na banwaan ni Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin, mag-umaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurananta, pagkamot kan Diyos, asin nagpakisumarok ang Espiritu Santo, mapa sa inugabos. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang sa tong akoon, ang mga kasalanyato, tangani magkano kita magselebrar, kining banal na misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa endo mga tugang, tanagkasala kung makuri sa isip, sa taturamon, sa gibasin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos ng Ilesin Santos. Asin sa endo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagaranantan Diyos. Maharap malugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pagkapatuwada, hasta magsalan, darong kita sa buhay na rin nga sagkoran. Amen. Kagurang ng mahera ka, kagurang ng mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera
asin sa daga katuninungan sa mga tawong marahayan buot. Inuuma umiika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos ating langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking buktong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan hinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan hinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalang ka. Heso Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibit kita, idok ang payo. O Diyos na makakamhan, gibo kami magsilibran sa maurop na katigayunan, kini mga aldaw ning kaugmahan na sa mga ginigibo, sakmawan kang kaguranan na nabuhay liwat. Tanganing ang samong binabalikan sa pagrumdom sa gibong danay nyamong rimpuson. Uli ka si Kristong kaguranan nyama si mga aki, na kaibamong nabubay sa naghahade, sa pagkasarok ang Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahon ng kamapanahon. Amen. Matukaw po. Sa paagi kan bunyag, ang mga pagano nagiging miyembro kang Kristiyanong komunidad. Sa paagi kan sa indang pagtubod, asin pagbabagong buhay, inakumaninda ang grasya ni kagurangnan. Nanyugun po niya to, an enot nababasahon. Pagbasa sa mga gibo ni mga apostoles. Nagkapira na naglusot hali sa Judea, nagtukdo sa mga tugang, na kundi magpasirkumsidar susog sa itinugon ni Moises, dai makakaligtas. Ini naging dahilan ng kariribukan, pakatapos nin halawig na pakikipagpaliwanagan ki Pablo asin ki Bernabe. Napagkauroyona na si Pablo asin Bernabe, kaibaan nagkapira sa sainda, magpa-Jerusalem, makihumapot sa mga apostoles, asin sa mga namamahala, manunungod sa bagay na ini. Pinagkauroyonan kan mga apostoles, asin mga namamahala, asin man kan bilog na katiripunan, na magpili ning nagkapira sa sainda, asin ipadara sa Antioquia, kaiba ni Pablo asin ni Bernabe. Pinili ininda si Judas Barsaba asin si Silas, mga lalaking iginagalang sa katiripunan ni magtugang, asin itinao sa inda ining masunod na surat. Ang mga apostoles asin mga namamahala, sa indong mga tugang, pinapatara-tara sa mga tugang sa Antioquia, Syria asin Cilicia, nagikan sa paganismo. Nabaretaan mi na nagkapira sa samong mga kaayon, nagparibok sa indo kan sa indang mga hinahagad,
asin nakaparibong kan sa indong isip. Mayo sinda ning tugo na hali sa muya, kaya pinagkaoroyan niya mo na magpili nin mga delegado asin ipadara sa indo, kaiba si Bernabe asin si Pablo, mga lalaking sa mong minamahal, huli ta idinusay ninda sa indang buhay, huli sa ngaran ni Hesukristo na satong kagurangnan. Siring man ipinadarami sa indo si Judas asin si Silas, sa indang ipapaliwanag sa tataramon ang samong sinabi sa surat na ini. Pinagmarhay kan Espiritu Santo asin manyamo, na dai ipapasan sa indo an anuman na karga, kundi ining mga talagang kaipuhan. Di kamo magkakan kan karne na inatang sa mga anito, maglikay sa dugo asin karne nin mga hayop na itinuok, asin dai magsambay. Ang mga inilikayan, asin magigibo nindo kon ano ang tama, bantay. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pagumawon ka, O Diyos, ning gabos na banwaan. Sa tuya pong aawiton. O Diyos, kaheraki asin bendisyon ni kami, sumirang sa samo ang sa imong lalawgon. Mga dalan mo mamidbid sa kinaaban, kaligtasan mo maarama ning gabos na banwaan. Mag-ugma asin mag-awit sa mga banwaan, huli tay ka matanos na hade ng kinaaban. Matanos na nagahade ka sa katawuhan, inaataman mo ang mga banwaan sa daga. O Diyos, pag-umawon ka nin mga banwaan, pag-umawon ka nin gabos na banwaan, bendisyonan giraray kita nin Diyos, sagkod na ang gabos na daga mag-arang sa iya. Ang kahadian ni Diyos, pano ni kamurawayan. Ang kamurawayan, gikan sa Diyos na makakamhan. Iyo ini, ang ipinapahayag kan babasahon. Ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa libro ng kapahayagan. Sa Espiritu dinarako sa alituktok ng dakulaon na bukid, asin pinahiling sa sako ang Jerusalem. Ang banal na syudad, naghilig hali sa Diyos, hali sa langit. Yaon sa iya ang bilog na kamurawayan ng Diyos. Makintab, siring sa alahas na mahalaga, siring sa diamanteng nagkikinang na garong kristal. Ang mga kudal halangkaw, asin may mga sarong anghel, asin sa itaas kan trangkahan, nasusurat ang mga ngaran kang kagduwang tribo sa Israel. May tulong trangkahan sa sirangan, tulo sa amihan, tulo sa timog, asin tulo sa sulnupan.
An kudad kan syudad, pinatindog sa pagkaduwang gapo na dara ang ngaran kang kagduwang apostoles kang Koldero. Dai akong nahiling na sanktuaryo duman. Hulit ta ang kagurangnan, Diyos na makakamhan, asin sa kadero iyo ang sanktuaryo. Sa syudad na ini, dai kaipuhan ang liwanag ning aldaw o kang bulan. Hulit ta naliliwanagan kang kamurawayan ng Diyos, ang sa iyang ilaw, iyo ang kordero. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kaguranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinulat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa Jesus nagsabi sa mga disipulos, ang namumot sa ko mautob kan sa kuyang tataramon, ang tataramon na sa indong nadangog bakong gikan sa kuya, kundi sa ama na nagsugo sa ko. Ang mga bagay na ini sinabi ko sa indo, mantang uya pa ako sa indo. Ang parasurog na ipapadara sa indo kan ama sa ngaran ko, ang Espiritu Santo, matugdo sa indo kay ni gabos, as inipapagiramdom sa indo ang gabos na sinabi ko. Katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninungan itinato ko sa indo. Bakong siring sa itinatao kang kinaaban. Di kumahandal, di matakot. Nadog nindo ang sinabi ko na ako mahali as mabalik iraray. Kung mayong namumot sa ko, kung kamo namumot sa ko, kuta na, ipinakumanindo na ako maduman sa ama, ulitan ama urog sa ko. Ini sinasabi ko sa indo bago mangyari, tanganin ko mangyari, magtubod kamo. Maray na berata, kanstong kaguranan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igo pong istorya kan sarong agom na babae, nagpagibo ng lapida sa siyang nagadan pa siya ng agom. Nagpasurat siya na sa engraver sa lapida, rest in peace. Lagad, bago ilubong, si agom na lalaki, si biyuda na-discovery, may iba palang babae si agom niya. Portion nga ni kan duman sa last will, pigpamanahan pa, si number 2 kan siyang agom. Kaya gut na maray, inapudan si engraver, katong lapida. Paraon mga ya, ibawon mga ya ang nakasurat dyan. Bako nang yang rest in peace. Ay, sabi man kang engraver, naisurat na po ngaya ang rest in peace. Sabi na siya na kang biyuda, o sige ngaya, dagdagan mo na siya na until we meet again. Yan. Iyan ang kaiban kan
katuninungan kang kinaban, katuninungan kan kaisipan kang katuninungan kadaklan sa tuya. No? Ang katuninungan daa, mayong gera, mayong iriwal, mayong chaos. Alagad, bako yan ang katuninungan na iwinawala sa to ni Kristo. Ang mensahe sa ika-6 na Domingo kang pagkabiliwat, iyo ang peace, katuninungan, sabi ni Kristo, digdi sa Ebanghelyo. Katuninungan, iwinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninungan, itinatao ko sa indo. Bakong siring sa tinatao kan kinabaan. O kaya, si Kristo, nyao na sa daan natipan, kadakol ang propesiya sa iya. Saro ka mga propesiya kay Kristo sa daan natipan, sabi ni Isaías, si Yesu Kristo, prinsipe ning katuninungan. Kan si Kristo, namundag na ang mga angeles, ang enot na pinaisi kan mga angeles, kang pagkamudan ni Kristo. Ang mga pastores, sabi ni Kristo, o sabi ka mga kang anghel, ito ang pigkantata, kamaruhayan sa Diyos sa kaitaasan, asin katuninungan sa mga taong marhay ang buod. Actualmente, ang daradara ni Kristo, pagigdi sa kinaban, katuninungan. Yan ang regalo ni Kristo sa siyang pagkabaliwat, katuninungan. Alagad, ano man agad kulugan kang katuninungan? Ang katuninungan ba ko sa ng absence of trouble, absence of war, o mayong ralaban, mayong gera, mayong bilensya, no? Kundi, o sabi ni San Agustin, peace is serenity of mind, simplicity of heart, tranquility of soul. Ang katuninungan palan, makakamtan ta sana kung ang lambang sa tuya, igwa kayan tulong importanteng bagay. No? Serenity of mind, simplicity of heart, tranquility of soul. O may kanta, let there be peace on earth, let it begin with me. Okay, gwa ka ning katuninungan sa kinaban, alagad, kay puan magpuunyan sa lambang saro sa tuya. No? O kaya, kung ang katuninungan kang kinaban, mayong gera, mayong relaban, lagad ang katuninungan ni Kristo, ibaman sa kinaban, itong fullness of God's blessings. Paano kita makiguaning kapanuan kang blessing kan Diyos, grasya kan Diyos. Yan, enot, serenity of mind. Ang kabaliktadan kayan, yan, pagparadit. Sobrang marayman kan pagpara-worry. No? Ano nang mangyari sa aga? Ano nang mangyari sa mabot na panahon? O kadakol kitang karibukan sa kinaban. O kadakol kitang mga personal na problema, family problem. Dakol kitang kandalan sa buhay ta sa kinaban. Sobrang pagparahandal ta, maana kitang serenity of mind, maana kitang peace of mind. Nauna ang stress, nauna ang tension, nauna ang kadakol na kagabatan sa isip ta. Kung magabat ang isip ta, magabat man ang buhay ta. No? O kaya, sabi ni Kristo, dahil magparaadit kang mga maabot, dahil sobrang pagkaadit. Dahil nindo aram na sa agaboy pa kamo. Ano man kukuan nindo magparaadit kamo. Dahil makadagdag kan sa idong pagkabuhay. No? Okay, sabi ni Kristo, magsari ka mo sa Diyos. Aram na kan Diyos, bago pa ka magpangaji, sabi ni Kristo, kan sa indong pagkakan, sa indong gubing, istaran, aram na yan kan Diyos. Taan Diyos naglalang sa indo, nasa tulak pa sa nakan sa inong magurang, midbid na kamo kan Diyos. Asin ang Diyos, mamumuton, ang Diyos, good provider. O, tinawan ka man buhay kan Diyos. Sabi ni Kristo, dahil daw ka mo sangkapan kan Diyos, na ang Diyos,
sobra-sobrang pagkamot sa tao, kang kakano nindo, istara nindo, gobi nindo, gabos sa pangaipon nindo, magsari ka mo sa Diyos. Yan, di magpara-uri, di magpara-habit, di magpara-handal. Gibo nindo ang sa inyong trabaho, ang sa inyong obligasyon. Maway ka mong marinaagi kang Diyos. Ay ka mong magturugang, marin magturugang. Takita gabos, magturugang kay Kristo. Asin, yan, sasangkapan kita kang Diyos. Tayo magpadara sa sobrang maray pagkaadit. Sabi kayan, may nagsabi, 80% kapag paparaadita, di man aktualmente namang mangyayari. Agaman, ang 15% na pwedeng mangyari pagpaparaadita, bako man pala, sobrang maray na masakiton, magabaton. Ang natatadang 5%, pero sir, magabat man, alagad, makakaya tapalan. O taan tao, mas yaon ang siyang persa, yaon ang siyang abilidad, yaon sa iyong kakayahan na halik sa Diyos. Makaya niya, maatubang niya, maagod niya, ang buhay sa kinaban, minsan gurak no yang kagabat, sa tabang kang grasya kang Diyos. Yan. Paano kita makiguang serenity of mind? Magpasalamat. At magpasalamat parati sa Diyos. Pagkaaga magpasalamat, pagkabangi magpasalamat. Igo kitang peming inakong grasya kang Diyos. Santa, ang buhay ta, peming makikiguanin mga kagabatan. Peming igwa kitang problema kayan. Peming yan, kapantayan, kakambalyang sa buhay ta. No? Lagad. Sa pagpasalamat ta, nyaon parati, ang Diyos ang magsasangkap naman, magtatao kang kakulangan ta, magpapakusog sa tuya. Ano inimbot sabihon? Simplicity of heart. Ang kabaliktadan man kayan, yan, pinapabayaan ta sa tuyang emosyon. Ang sarong emosyon ta na nakakaroon sa tuya, anger, pagparaanggot. Ang igwang sinful anger, igwang emotional anger. Ang anger, ang pag-anggot, emosyon tayan, kanaturalan tayan. Minsan si Kristo na anggot. Alagad, magiging kasalan ang pagpaparanggot kung nagkakausanan ng karaktan sa tuya, nakagibo na kitang maraot, nagtataram ng maraot. Ang bakulan da igwang physical abuse, igwang man verbal abuse. Ang mga aki, pagparataraman may maraot, kano dyan magparatang maraot. Ang mga aki, pagpaparataraman may maraot, o na ka mga magurang, nagbabaan sa indang esteem, nagluluyan sa indang buot. Yan. Dahil nga ito pabayaan ang emosyon tang pagparaanggot na magkasala kita. Pugulan, kontrolan. Ang ikadwa, saro pa, na kontra kan simplicity of heart and envious, pagkaara. Duha sa 10 tugong kan Diyos, ang tungkol sa pagkaara. Di maara sa agom kang kapwa. Di maara sa rugaring kang kapwa. No? Yan ang pagkaara. Kung may pagkaara ka, nyaon may maraot kang kamautan, maraot na kisipan. Di ka nakukontento kanyaon sa imo. Pemi mong pigiling, o ang sa imong kapwa, igwa ka ini, mayo ako. Nyaon, ang sa imong maraot na kisipan, maraot na kamautan. Ang sa imong espersos, ang sa imong energy, nyaon dyan sa mga negative, mga maraot, mga karaktan. Kontrolan niya to, pugulan tang sa tuyang mga emosyon, arog kang pagparaanggot, arog kang pagkaara. Haging simple, ang sa tuyang pagkabuhay. Haging gigibong ko ang gabos makaya ko. Sa hindi ko makaya, paniwala ko sa Diyos. Sabi ka yan, pray as if everything depends on God. Work as if everything depends on you. And leave the rest to God. Haging simple sa namang kamuutan niya to. Di sobrang maray pagparaambisyon sa buhay. Di sobrang maray pagparamaot. Asin pagkadayupot sa mga bagay sa kinabahan, mga material na bagay. Tigwa pa dyan, mas importante,
mga bagay na espiritual. Dangan, ang peace na daradara ni Kristo, katininungan, nasabi ni Kristo, bakong araw kang katininungan, tinato kang kinakban, tranquility of soul. Ang sarong kagabatan niya ito ang kasalan. Ang kasalan, ang pagsuway sa Diyos. O kung kita nagkasala, pigsisikwal ta ang Diyos, nagdudulag kita sa Diyos. Abot niya ito, magsunod sa mana Diyos, magkuyog sa Diyos. Yan, igwa kitang cargo de konsensya na nagagabatan kita. O kung kita suway sa Diyos, sabi ni Kristo, o pigkumpara ni Kristo sa itong relasyon sa Diyos, ako ngayaan, ako ang puon kang kahoy, kamo ang sanga, no? I am the vine, you are the branches. Kung ang sanga ngaya sa puon, maalang iyan, may pakinabang panggatong sa kalayo. Alagad kung ang sanga, tagod sa puon, magbubunga iyan, nindakol. Bunga, nindakol na maray. No? Yan, kung kita nasa pagkasala, hingonta, magbangon dyan. Hingonta na malit ang kasalan na iyan. Paano yan? Binalat ni Kristo ang sakramenteng pagkumpisal. Yan ang sulimenteng paagi nanganing kita makabalik sa Diyos sa lambang pagkakasala ta. Pakinabangan niya ito ang sakramenteng pagkumpisal. Kaigwa kita, parati kitang mag-examine kang buhay ta, kang konsensya ta. No? Asin kung may kasalan, magtalikod sa kasalan, mag-ako kan pagpatawad kan Diyos. Niya ang sakramento ni pagkumpisal. Alagad, pasin magsabi, ang katininungan, serenity of mind. Ang katininungan, magpakalma kang isip. O, di magparadit, di magpara handal. O, ang katininungan ni Kristo, simplicity of heart. Aging simple, yabuntang simple sa na ang buhay ta. No? O, di sobrang maripag-ambisyon. O magpangadya sa Diyos, maggibo ka nga gibo. Sa dito na kaya, paniwala niya ito sa Diyos. Kasi magsabi, magsulsul kang kasalan, magkumpisal, o isikwal ang kasalan. O kaya si Kristo, nagwalat kang Espiritu Santo. O kung sa tuwi sa nang kakayahan, maluya kita, daw kita kan demonyo, mas madadaw kita kan sa tuyang mga pagkamasadiri, selfishness, pride. Okay, sabi ni Kristo, isubol ko ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, yung matugdo sa indo. Ang sarong apod kang Espiritu Santo sa Biblia, advocate, advocatos, counselor, helper, intercessor. Yan ang Espiritu Santo. Yaon sa simbahan, yaon sa kinaban. Ang kay puwanta sa na magrani kita sa mga Diyos, maghagad kita kan tabang kang Espiritu Santo. Ang Diyos kaya, gentleman, dahil man napipilit kan sa diri niya, pigalat niya kita parati, sa dirit ang kabutan, magrani kita sa Diyos, maghagad kitang tabang sa Diyos, magpangadyi kita sa mga Diyos. Tabangan mo kami, mahal na Diyos, tabangan ko mo kung mahal na Diyos, maging simple sa nasa kong buhay, maging matuninong ang kong isip, ta ika ang nagdadara kang buhay ko, no? Maging malinig para tilugon sa kuyang kalag. Sinyan, makakamtan niya ito ang katininungan ni Kristo. Katininungan, magtato sa ito ng kapanoan, maray sa isip, magyan kaisipan, niyaon ang kalinigang kang kalag, niyaon katrangkiluhan, o kang isip ta, kang puso ta. Asin diyan, magpupuon, ang katininungan kang kinakban, katininungan kang sitong banwaan. Atindog na kita. Tutubod ako sa Diyos, amang makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta.
ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulohong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, haleluman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita sa Ama sa ngaran kansing aki, asin nagadon ta sa iya, na pabuluson sa to ang balaog kang Espiritu nin katininungan, ang simbag, kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga naglilingkod kan simbahan. Mag-ako kan grasya ay sa buhay ang Ebanghelyo nin katininungan, sa indang pinaharubay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihigos para sa katininungan asin pakipag-ulian. Bendisyonan asin ang kapwa na sa indang masabatan. Maulakitan kan sa indang kahigosan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga harong sa satuyang parokya. Biyayaan kan kaugmahan asin katininungan ni Kristo. Katininungan na daing ikakatao kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, huli kan sa indang pagkagurang. Marangan niya to asin sinda magkamit kan katininungan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to ang grasya nin matuninong asin maugmang kagadanan. Napag-abot kan tadaan na aldaw, mautob ang satuyang pagtubod kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa mayang Ama, keraki ang mga puso ming napupurisaw, asin ang mga isip ming nahurasa, asin orasan mo kami kan katininungan, asin pagkamaot kang kadean na sa imong inirokan sa kapanonan ka mga panahon. Amen. Matukaw po.
magpamibi kamatugang, tangani ang sako, sisinang atang, magkanigo ako ng Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kaguranan, umitaas lugot, pasiring sa imo, ang sa mga pamibi. Kay ba ka mga pagdulot ni mga sakripisyo, tanganin kaming nalinigan kan sa imong karahayan, mandam kan mga sakramento ni dakulang kabanalan, uli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Ang kaguranan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, taas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tuyang kaguranan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanas sa nakakaligtas na ikakaguranan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamaraway na harubay. Unang gayo sa panahon ay ni si Kristo sa mga Paskwa idunulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kang krus. Asin sa pagpabaya kan sa diri sa imo para sa mga kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin, kordero. Kay sa lablabing kaugman kang Paskwa, nagugma ang gabos sa bilin na kinaaban, pati ngani mga langit no na virtudes asin mga angeles na potestades, nagawit kang himno kan sa imong kamarwayan, then tapos na nagsabi, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kaguranan, kanagad ang banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya imong atang namimibit kami, pabanala kanambon kan sa Espiritu, tanganin para sa maging hawak at sinugo, kan sa kaguranan na si Kristo. Kan siya sa lugaring na buot, pinasaliban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat, binakini, asin tinawas munisipulos ng sabi, mag-ako ka maggabos, sin magkakan ka ini, yan sa kuyang hawak, na dodolot para sa indo. Siliman pagkapamanggi, pagkunyamaning kalis sin garare pagpasalamat sa imo. Tinaos madisipulos ng sabi, mag-ako ka maggabos sin mag-inam ka ini, tening kalis kan sa kuyan dugo, kan bakgo asin dani natipan, napapabuloson para sa ingasin para sa dakol, sa pagpatawad ka magsalan. Ini pag-ibunindo sa pagrondom sa ko. Misteryo ng pagtubod. Pagkagadan mo, kagutangan, ipinapamareka niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagato. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabaliwat. Nagdudulot sa iyang kaguranan kan tinapay ng buhay, sin kalis ng kaligtasan.
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kami nag-aarang na kami napapakinabang kan hawak kasinugo ni Kristo. Pagsararoong kan Espiritu Santo. Ama, girundama ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilin na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero, si Riman. Girundama sa imong pagkaherap ang sa mga matugang na nagturog sa paglaom, kang pagkabiliwat asin ang gabos magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan malalogon. Kaya kami gabos na mimibi kami, tanganin kay ba ni Santa Maria, bininak kan Diyos, kay ba ni San Jose siyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos santos na kaitupa, kagaya sa imo, magkaning maging keras kang buhay na din sagkoran, mag-umaw asin magpamarawi sa imo siriman, uli sakit mong sa Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos mamakakamhan, sa pagkasarok ang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarwayan, sa gabos na kapanahon ka mga panahon. Amen. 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 Sa tong mabang abiton, matataramon, tinugon sa to, kanstong kaguranan. Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ansamong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya-ngunyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nakakasala sa muya, asing hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagaranan, warasan sa mga mo an katuninungan, tanganing kami natabangan kan si magpagkaherap, maging danitaling ka sa kasalan, asi maligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami naghalad, kan mamang paglam asing pagdatong kan si maparligtas na si Yesu Kristo. Sa Kristo ang kagaranan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo,
Ansa kong katininungan itinato ko sa indo. Hari pagil nga sa mga kasalan kanya pagtubod kan sa iman simbahan. Asing mapagkanigwa na sa mapatuninong as magkabaranyog. Susog sa imong kabutan. Ika na nabubay sa naghahade sa kapanonan ka mga panahon. Amen. An katininungan isto ang kaguranan dahil ni mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinig kita kan tanda ng katininungan sa nigabos. Uya an kodero kan Diyos, uyan papara ka makasalang kang kinakban, waladan may napod sa pamagikan ng kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harom, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
mamibi kita, idukang payo, o Diyos na makakamhan sa God paman, na sa pagkabiliwat ni Kristo, nagandam sa mo para sa buhay na di nga sagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panoa ang sa mga puso, kan kusog ni nakakaligtas na kakaanon, o ni Kristo sa mong kagaranan. Amen. Maluhod po. Pamibi kan simbahan ng Caceres na nakikilakbay, nakisimaro, nakikiras, asin nakikimisyon. Uyak kami sa tubang mo, Espiritu Santo, nagakatiripon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa aming mga puso, ika na sulong magiyas sa mo. Tugduan ang dalan na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo yan masundan. Kami mga maluya, asin makasaklan, hari pagtugot, na makagibo na dayuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na ansa mong kakulangan sa pagkasabot, magdara sa mo sa dalan sa salang dalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamay lugod ang pagkaburunyog sa danay mong pagantabay. Tanganin sarabay kaming maglakbay, pasilin sa buhay na di nga sabkoran, asin dai makasuhay sa dalan ng katotohan. Nigabo sinagad mi sa imo, na naghiro sa lambang saro asin puso. Kasaro kan Ama asin kan Aki sa kapanunan kan mga kapanahon. Amen. Amen. Matuko mo na po. Ngunya na ikanom na Domingo nin bulan, makakaigo po kita ng second collection para sa pangangaipo kan katikista as information-related activities kan parokya. Salamat. Financial report. Collections for the week from May 9, 15, 2022. Cash receipts. Daily collections, 11,221 pesos. Sunday collections, 20,599 pesos. Second collection, Pro Seminario, 8,163 pesos. Collection boxes, 5,387 pesos. Total collections for the week, 45,370 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors. Estrella Revilla, Sinaida Tan, Felicitacion Sacabon, Floriana Yacer and family, Beth Auntie and family, Mrs. Dionisha Il Rias, Mrs. August Arellano, Marisa Yunen and family, and Barcinas family. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, signed Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po. An kaguranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Binisyonan kamo kan Diyos Bakaman, an Ama, asin ang Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdani kita sa katuninong ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva il Divino Rostro! Viva! Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan. Viva la Virgen! Viva! Ito kanyato sa malaina.
Diyos maray na alda po sa gabos. Diyos, maray na aldawan po, Father.